Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, onorálla aijja kessú Rohingya koumor zoruri hóbor loi aiccí, Bangladec, Borma, Mog bagi Rohingya koum loi baza asé de endilla. Yar baade onorá bút dekót diya, yiánoré diyóre ekkán hóbor leikké de dehá zar, yiánor babote kessú hóbor onoráre zanaiyum. Aijja tarík óilde 20 tarík February 2026, aijja din óilde cukkurbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, toi Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín niki asé, ítara Arkanoré kobza goijjé hoiyé baade, especially Mongdu Busidongor Rohingya ziín asé, ítarar beca beci zai zulum ókkol gorér. Toi ehón soler de thaim inor mazé Mog bagi namor Mog kuñir ókkol ziín niki asé, ítarar beca beci Mog bagir membar ókkol mori giyé goi, ar kessú gáli óre adá jahannamot giyé goi. Étolla bóliyóre Rohingya koum ziín niki asé de asé, ítarar beca beci mojbur gorér Mog bagir mazé gólibolla bóliyóre. Ziínor mazé yar age sirif morot fuain accíl de, ehónor thaimor mazé maiyafuaindóre dó beca beci mojbur gorér hoódde endilla fúna giyé. Te háir, endilla ekkán bút, ze búttanor mazé 54 zon hañsá asé Rohingya ókkol, ítara Mog bagi ókkole bolazuri bolazuri Rohingya koumoré gólat de yíanottú, mani Mog bagir mazé gólibolla nosaá de yían eriya. Te endilla zetará niki Arkan sári baade Bangladecór uzu endilla dáibolla aibó bóliyóre kucíc gorédde thaimor mazé ítarar bút ziyán asé de asé, yían endilla doriyar mazé naddi zaiyóre dhufi zon goinor zoriya. Te endilla 54 zon hañsá asé Rohingya cóo bút cóo dhufi giyé hoódde zana giyé. Te mamala ziyán óiye de asé, yían soledde Februarir 18 tarikor din, buijjó niya? Ar éçe ziín niki Rohingya ókkol dhufi giyé goi de asé, ítara aksoriyot añárar Arkanor Busidongor Rohingya ókkol hoódde endilla yó zana giyé. Ar ziín niki onorár hóbor zana modde asé, iín Bangladecór midiya de hókumotor torfóttu zanaiyé de, motafe zana giyé de. Te yar baade ar Rohingya ókkol iín bolazuri, mojburir zoriya endilla Busidong yáni Arkan sáriyóre Bangladecór mazé zargói de, Mog bagiye beca beci mojbur gorédde yíanolla bóliyóre ítarare. Te yar baade aró ítara ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítara endilla, mani Bangladecór ókkole zargói de, mani bútot gorí ziín niki asé de asé, yíanor mazé 54 zon Rohingya ziín niki hoóidde asé, inor mazé morot fuain óite, maiyafuain óite, guri guri fuain cóin óddo asé hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar ítarar bút yían dhufi zon goinor zoriya endilla kessú manúic mori giyé goi de endilla mora lac luwat faiyé. Yar baade aró sáñte sáñte ítarar kessú dokument ókkol faiyé hoódde endilla zana giyé, zetará niki Arkanor ítarar dhoilla bodhoilla dokument ógera. Yar baade éçe ziín niki dhufi giyé goi de manúic luwat faiyé de asé mora lac ín baade. Yar baade ar kessú añs giyé goi de asé. Yar baade ar kessú añsuri tañsuri zane de endilla doromika añsuri óre kulsu yó hoódde endilla yó zana giyé. Buijjó né ziya? Toi ítara bekkún endilla, total 54 zon ziín asé, inor mazé kessúr mora lac luwat faiyé, kessú already aijjó foijjonto luwat no fa, hoçé giyé goi, hon halotot asé hoi no fare. Yar baade ar kessú endilla, añsuri óre kul dóijje hoódde endilla zana giyé. Te bazi ól Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín niki asé, ítara Rohingya koumoré hon, hondilla mojbur gorér hoódde hoilé, ítara sáñte sáñte ítara hodún Rohingya koumor bútottu attar mukara ucor mu dhoilla bodhoilla nelai diyé de asé. Especially yíantu añí lagatar mazé Busidongottu hóbor faidde motafe. Te endilla Busidongor mazé bicí fara ókkol asé. Busidongor Fuimali óite, Titupara óite, Sansifara óite, Handong hoódde Kulor óite, endilla aró zaga bazagar mazé Busidongor, townor elakar mazé Baggun óite, endilla zaga bazagar mazé Mog bagi ókkole de mojbur goré de goré. Sáñte sáñte ziín niki Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki attar mukara dhoilla bodhoilla nelai diyé de asé, ítara yó beca beci mojbur gorér. Ziínor boc 18 bosór no fura de endilla maiyafuain morot fuaindóre dó hoóde tozzor fua hoóde 18 bosór furaiyé tor fua mua, 18 bosór furaiyé en hoi en hoiyóre bolazur gorér hoódde endilla zana giyé. Busidongor mazé yó endilla zaga bazagar Busidongor townor mazé, buijjó né ziya? Te éçe zetará niki endilla matá wala, fucá wala asé de asé, ítarattú zana forer, ítara matá bana Mog bagile thiañ di loi zargói, buijjó niya? Toi dhoilla bodhoilla musibot fuñzá iín bekkún, ziín niki gorib gonda Rohingya asé de asé, ítarar uore aiyér. Yar baade ziín niki Mog bagiye hodún ódode Rohingya Mog tuli diyé de asé, te ítarar, egana guccí dhoilla bodhoilla ziín niki asé, ítarattú hon ódode éçe Mog bagir mazé gola no forer. Buijjó né, kessú thiañ fucá di basi zargói de asé, ar kessúttu na, thiañ fucá diya forer, na Mog bagit gola forer. Buijjó né ziya? Toi yar baade hóbor ziyán asé de asé, onora éçe ziyán niki ekkán, fotó dekódde asé, yíanoré tulí diyóre ekkán hóbor leikké de, Endila Bangladecór mazé ziyán niki Noakhali fara hoddé asé, yar baade ziyán niki Kacapiya hoiyóre ziyán niki asé, endila hodún zaga ókkolor mazé ziín niki adom biyari dalal ókkol aró dhoilla bodhoilla gair kanuni activity ókkol ziín niki asé, iín aijjó foijjonto solat asé en hoiyóre, mani title or mazé ziyé de asé. Te yar baade aró hoódde, te zaga ziín asé, iínor mazé already Bangladecór hókumotor torfóttu endila zaga zagar mazé endila gorí beca beci tight fit gorí rakíleyó, ítara operation ókkol solaileyó, Te lekin eçe aijjó foijjonto dalal ókkolor activity ókkol soledde asé. Keéngorí soli farer hoddé hoilé, endila ziín niki gair kanuni activity goróiya ókkol asé de asé, mesal tor hoitó sailé dalal ókkol asé, manúic añára de Malaysia zaga baza mazé, baade bizara sis ókkol, nicár dabai aza faza ziín niki asé de asé. Endila ziín bizara goróiya asé, ítara endila hókumotor dhoilla bodhoilla zimmadar ókkolóre endila thaim macat de cátta thiya fucá hábai hábaiyóre ítarar gair kanuni activity ziín asé de asé, iíno solat asé. Ar hókumotor dóra farattún ítara basi farer en hoiyóre endila hoódde motafe zana giyé. Te yar baade aró ítara ziín niki gair kanuni activity ókkol goré de asé, ítara dinoto gorér, raitiyó gorér, ítarartú honó dóra fara nái. Yar baade aró hoódde endila kessú manúic ókkol asé, zetará niki main agent dalal ókkol hoilé hoi faribá, ziín niki Bangladecór Noakhali fara hoódde adde yíanor mazé, yar baade ziyán niki Bagguna hoódde asé yíanor mazé, yar baade ar ziyán niki Kacapiya hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor uttor adde doin sáñçe. Te endila aró zaga baza mazé ítara endila iín gair kanuni activity ókkol gorédde asé, ziínor mazé mesalor toror hoitó sailé ek lombor mazé dalal ókkole manúic añára Malaysiar uzu. Dui lombor mazé endila dhoilla bodhoilla sai saman ókkol Arkanor mazé Mog bairé de foóñsa de asé. Yar baade tin lombor mazé endila ziín niki nicár dabai ókkol asé de asé, iínoré doriyattú loi baade, onora already hoi faro, Mog baine ar Mog terrorist ókkol endila Arkanottú endila Bangladecór doriyar mazé foóñsa, te endila Bangladecór doriyattú loiyóre fura Bangladecór zaga baza mazé foiliya en hoiyóre hoór. Yar baade endila Noakhali fara hoódde, yar baade Kacapiya fara hoódde, ziín niki fara asé, iín mazé táke de endila maincór torfóttu hoódde. Agor zodi Bangladecór hókumotor torfóttu zodi dóro gorí mozbuti sáñte zodi iínor uore action lodde hoódde hoilé, toi endila ziín niki gair kanuni activity ókkol soledde asé, iín ar ói no faribó, iín foron bondó ói zaibógoi, en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró ziín niki syndicate ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endila thaime thaime gúc ókkol hábanor zoriya cátta hísafe, maicthiya hísafe, te Bangladecór hókumotor torfóttu endila kessú zimmadar ókkole, te endila ziín niki criminal ókkol endila gair kanuni gorói asé de asé, ítarar crime ókkol din bodin bari zargoi kiyólla, ítara zeto kisimor crime ókkol asé de asé, iín azadir sáñte gorí farer. Ítarare ziín niki dóroiya asé Bangladecór hókumotor ofisar ókkol, dhoilla bodhoilla zimmadar ókkol, ítara gúc hái farer de hísafe ítara azadir sáñte gorí farer. Te endila hoitó saádde no hoilé ziín niki hóraf ham goróiya ókkol asé, ek lombor mazé manúic ókkolore dóri loi zaiyóre thiañ foicá usul goré de ziín niki onora hoi faro, matá bani dhoilla bodhoilla gorí baade maincóre suk berai baijja baijja baade video de faraiyóre gana ucíre eto lak thiañ de, eto házar thiañ de hoiyóre ziín niki goré de asé iín eriya. Yar baade manúic ókkolore hún gora asé, yar baade maiyafuaindóre burai gora, yar baade endila adom biyari gora, yar baade nicár dabai, gair kanuni mal saman ókkol foiliya, e foittó din iín dhoilla bodhoilla ókkol bari aiyédde endila dahá zar Bangladecór ziín niki hodún fara ókkolor nam loiyé de asé, iínor mazé táke de manúic ókkole hoiyé de motafe, endila Bangladecór midiyar mazé lekí de motafe. Te yar baade aró endila hálot din bodin bari aiyédde tola buli hoóre Bangladecór hókumotor torfóttuno foron iínor uore action hámaká luwa foribó, en hoiyóre yó eçe hóboror mazé lekí de motafe zana giyé. Te bái enol eçe aró lamba goríyore, aró dhoilla bodhoilla goríyore lekí de asé, aró kessú detail ókkol. Te onorare añí edduror mazé zanai diyí. Te háire acá gorí onora buzí faijjó. Te onorare ziyán niki añí dusára hóbor zanai de asé, yián Bangladecór hókumotore, Bangladecór armyre, Bangladecór ziín niki Coast Guard asé, Bangladecór BGB asé, e dhoilla bodhoilla ítara bekkúnore, mani Bangladecór manúic ókkolor torfóttu zanai de motafe, Bangladecór endila Teknafor media ókkolor mazé lekí de motafe onorare añí zanai diyí. Acá gorí onora buzí faijjó bái enol. Assalamu alaikum.